Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu, saat batuk atau bersin terjadi pelepasan virus dan bakteri. Virus dan bakteri tersebut berasal dari saluran pernafasan maupun cairan dalam tubuh. Tapi, kamu dapat mencegahnya dan melakukan etika batuk dan bersin yang benar. Berikut ini merupakan simulasi etika batuk dan bersin yang benar. Saat kamu batuk ataupun bersin, jangan lupa menggunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu maupun sapu tangan, kamu bisa menggunakan lengan bagian dalam kamu seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker saat batuk ataupun bersin. Segeralah untuk mencuci tangan kamu di air mengalir dengan sabun atau kamu bisa menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan membuang dahak atau ludah di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin ini, maka kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita. Terima kasih. Dadah.